Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan nga Emily. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kanayo nak amalidliday. Ta ititawan ko at 30 kat singgulak pailaan. Kunak nugasat kon ti agbakbaket abalasang. Ngem idinam amok ni Ivan, nagsublimanen tiragsak itibiyag ko. Nagkalaysa kami nga rod kini Ivan, ket naaddaan kami iti maysa nga anak. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Emily. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Apay nga itakala ang lakay. Rabiin Nag-overtime kami di construction. Bakit? Pasensya ka na. Ni Jervin ngay. Tatang! Oh, at iti pasarabok kan ka, anak. Wow! Ano na ito tatang? Ala, mapan ka pa ijay silid tayo. Ijay mun alukatan day ta. Sumarunuak ijay. Tatang, sumaruno kayo Wen, agsawarak lang. Oh, makitam day ta. Maragsakan ti anak ta nakakita kan ka. Takanayon mo't ngamin ti overtime mo. Awan pa yan oras mo para kada kami. Masapol ngamin ngagtrabaho ak bakit. Iti kasta. At napangalaan tayo iti usaren tayo. Saan mo ta mabalin na dito yaklatan balay? Anyan tungay ti masakbayan ti anak ta. Saan akas ta ti kayat ko asawan? Ti kanyak, agina nakakumamat. Uray maminsan laeng iti may sa alawas. Awan pagdanagam kanyak bakit. Kabalak pa'y mat. Oh, makitkitam dagiti masal ko. Duuray man dakkel tabagim. Saan akayat asawan day ta? Asaan kan amabanban no? Agrubata kon bakit? Nangan ka ka din? Alas 6 pa'y laang Nas ka na masapak ita. Iti kasta. Dakkel ti maalak asweldo. Ay na, mangan ka pa'y lakay. Di mo ko naan nga umanay di tinapay akinan mo. Sige man langan. Mga anak, sakbayarong muarak. Kan di mo ka din urayan amariing ti anak ta. Iti kasta, makita na kamet, sakbay nga grubwat ka. Narnakan pa'y laang dayjay. Sana bale? Agawid akmat inton malam. Sapulan na kantumanan inton makariing. Para matlakan ko na dayto yung aramidak. Bakit? Alangarod, mangantan. Si kantulatan ti makisarita kan kwa na inton malam. Naimpaglatakan ka, tamakitsenda ka manuan mo saan? At dalat takwar tayo. Ngamin, nagagat ni Ivan nga sawam. Agtrabaho pa'y uray Domingo kan Sabado. Ay, day tangarod mare. Iso ang makitsenda tapno matulungak nila kay ko. Iti kasta, Lunes aging gat Sabado tulaang ti panagtrabaho na. Ay, nagswerte ka talaga kan ni Ivan, mare. Awan ti bisyo na. Kan, amo na ti manggad para iti pamilya na. Sana kasi ti asawa. Nagatidog ti listaan medya tersena ni Marilisa. Madanagan na karod kan kwa na mare. Tasaan mo ten nga agina na. Masapa amapan iti trabaho na. Rabiin ton asumangpat. Ay, day talaang tirigat na, amare. No, sobra ti kinasadot ti asawa. Sobra mo ti kinagagat ti asawa. Lumabalin la kuma. Ibingayan namot nila kay kumare. Ha? Iti kasta, aggaraw mamot, ije balay. Namabalin la kumamare. Yehey! Nakasangputin ni tatang! Inarakop nakpay mat, anak ko. Mailiwak ka na kayo tatang! Tunggal mariingak iti agsapa, kat napan kayo niti pagtrabahuan niyo. Ay, Di mat kasangay mo inton Sabado, anak. Ah? Anya ti kayat mo regalok para ken ka? Sapatos, ay ayam, baro abola, wenno, anya? lakay. Ibagam tagatanga. Bakit? Naskan nga ado ti ilutom amakan
Taimbita rin tayo man dagiti ka eskulaan ni Jerwin. Ti kayat po kumakat ag-picnic tayo iti karayan. Kas iti sigod nga aramiden tayo, tatang. Ni Lolo Pedro, ken Lola Brenda, ti kadwa tayo. Anya? Ay, naragsa ka pa nagkasangay mo, Apok. Dakulan tinagbaliwa, maapok. Agyaman ak, Lolo, Lola. Maragsakan akta nakaumay kayo, nanang, tatang. Ay, katuan takayat mi amakita, ti kakaisuna nga apo ko may. Hawen nga rod. Agmaysan atawa na saan kayo nakapasyar dito eh. Ay, busy kami nga main, ijay talon, anak ko. Inani mi pa'y dagiti mula mi apagay. Sakbay nga imay kamay. Umay kayo ag meriendan, sakbay nga agdigos kayo, Bing. Tay ka nun. Ala, umay kayo. Agmeryenda tayo, pay. Naragsak ni Jerwin ita, anak ko. When nanang, tada ni Lolo na, kandagiti na dumapay nga ubing. Ang apayakas laki mutong ni Ivan, anak ko. Kasano, kat saan mat nga agin ina na, diretso mati pa nagtrabaho na. Kanayon pa'y nga ag-overtime. Ay, kat bagbaga Bagbaga akmet, nanang. Ipakaawat mo kan kuana. Anapat patag ti salunat na, anak ko. Ay, ti ko na nangamin, naskan ka no ang makaurnong iti pagkolehyo ni Jerwin. Anya, kat no elementarya pa ilaan ti anak yun. Naskan nga rod ka no ang makaurnong nanang. Tasakbay alumakay, adanton urnong na. Tasan lang to nakabailan ka no tiyag trabaho. Awanan ti makunak iti asawa mo. Responsable nga amakan asawa. Isuna lang ta na sobraan na ti kinagagat na. Punot ako na yun, nanang. Awan pagbabawyak ani Ivan tinakikanlay saak. Uray no saan abak nang, nagagat ken managayak pay. Lakay, dakalan agatad ti linaon na ito'y bankbook. Wen, para iti anak taday ta, bakit? Dakal mo't gaya man ti urnong mo, lakay. Ang mga numabalinan nga isardang mo ti agtrabaho iti construction. Aglako talaangan iti tiyandaan. Naimbagday jay ta saan unay anadagsen. Ay, sana mabali na, bakit? Yurnungak manen ti pagpatarimaan ta iti balay tayo. Ni, saan mo ta masapol ang mapatarimaan to'y balay tayo Anya saan? Kita man ti bubong na. Agtid-tid no agtudo. Mabalin pa'y ang mairemedyo day talakay. Wen, katsakon ti agremedyo, bakit? Ay, susaanan. Adamot basit na urnong ko. Isulatan ti igatang tayo iti pagpatarimaan tayo iti atep ti balay tayo. Idulin mo day ta kwartam, bakit? Siya kun ti makaamo. Bakit? Nagsakit ti dyan ko. Maulawak. Anya ti papaspasamak kan ngay lakay. Siya kun kabalan, bakit? Pamit lang, itaray da kay di ospital. Saanin, bakit? Nugasat kun ti matay ita. Awanan ti mabalin ko. Saan ka man nga agsaw iti kasta? Patib karam ti pakinakam mo. Agimbag ka pa'y lakay. Jerwin! Ibagam ka ni Antim nga Ednag para iti tricycle! Anyat mo paspasamak ti ni tatang, nanang. Ingkan anak! Naskan ang maitaray tayo ni tatang mo iti ospital! Kumusta ti kasasaad ni Ivan, anak ko? Ada ka no peptic ulcer na, nanang. Mabalin ka di ada kayo pa lang ti mga sikaso iti anak mi. Masapol nak ni Ivan ditoy. Wan, anak ko. Di ka madanagan. Da kami pa lang ti mga sikaso iti anak yo. Ay uwan gayam. Adda usaran nyo akwarta para iti panagpaagas ni Ivan. Ada nanang. Bawasan mi pa lang ti savings na para iti panagkolehyo ni Jerwin. Dakkel nga min agatad ti kasapulan mi para iti panagpaagas na. Patib karam ti pakinaka mo, anak ko. Di ka mapukawan iti namnama. Agimbag tumot lang ti asawam. Agyaman nak, nanang. Agyaman nak iti kinaano siyo kada kami. Bakit? Pasensya ka na. Kanayon ka mapuyatan kan mabannog ang mga asikaso kanyak diti ospital. Okay lang kanyak, lakay. Nadimon ka baalan.
Wano na umakan kanyak. Mabalin naklata na panawan. Iti kasta, saan ka na marigatan? Saan ka man nagsao iti kasta? Agawa am kit iti agpaimbag. Tagor uray ni Jerwin ni Jibalay. Diyak mo, numakaawid akpay bakit? Ngamin, mariknak, ako mapkapsutak. Ivan. Saan ka ngagsangit? Diyak kaya't ngagdiday ka. Ikarim kanyak, ano niya man ti mapasamak kanyak. Kat padakalam, kan pagadalam ti anak ta bakit? Civil engineering, ti kayat kong halaan na ako raso. Agpaimbag ka. Kasi ka mismo ti mangibagay ti daytakan ko na. Sigurado ang mailiwan kan ka ni Jerwin. Naimbag ngagsapam lakay. Kastamat kan ka bakit? Papanam ka di? Inak ije tiyandaan. Agawid ak tumatla dagos, inton maibusti natang alakok. At dapay maturnong tayo. Isupay lang ti osarama. Saan lakay? Siya kun ti makaamo iti maigatang iti agas mo. Awan pagdanagam. Agan-anat ka nga rod, bakit? Wan. Uray si ka, di mo lipatan ti agtumar iti agas mo Kan mangan ka. Wan, bakit? Kan saan ka unay nga gargaraw? Agi na nakakit di. Wan, bakit? Ape, naglako ka pala ang mare. Kunak no inyawid yun ni Ivan. Asino nga iti mga sasikaso kan kwa na. Adda ni nanang mare. Masapol nga aglako tapno daigatang mo iti agas na. Diyak kaya't ang maibus ti savings na mare. Ay, kaasimat ni Ivan, mare. Wen nga rod. Saan nga min amangan sakbay ang mapanagtrabaho? Agkapilaang, kat husto ka nun dayjay. Ay, uray no kasta. Ano usamlat ta, mare? Wen, mare. Bakit? Nuan yan to man ti mapasamak kanyak. Saan mo kumabaybayan ti anak ta, Anya ka din day ta asasawam lakay. Saan tayo nga mo ti biyag tayo? Adda sakit ko. Kat amang ano da ito yan ti patay ko. Isungarod nga agpapaagas ka. Ngam sayang lang ti pagpaagas ko. Di ka man agsao iti kasta. Kanayon mo alaglagi pa na. Ay ayatan ka. Ipatpatig kayo iti anak ta. Lakay, kasla ka mo ta nagpakpakaada. Saan kumamot a kasta? Kas itinakonak. Saan tayo nga mo tibiyag tayo? Pangasim, agpaimbag ka kuma. Kasapulan da kay ti anak ta. Pangasim, lakay. Daksang gasat, tapimudno tinakuna ni Ivan, nga amangan no ipataynan ti sakit na. Nasakit, Mr. Lonely. 5 atawanen sipud pimusay ni Ivan, ngem aging gaita, jak malapdan ti panagsangit ko, tunggal malagip ko ti asawa. Alakastan, katagyaman ak iting kay panangidrama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Emily. Emily, pagayam ko, husto launay ti kunaday di asawam, adi tay ammo no pagpatinggaan ti biyag tayo. Ngem ti adal ditoy, ket saan tayo kumaabaybayan ti salunat tayo. Awan ti serbi ti dakkalamat gadan tayo, no baybayan tayo met, ti salunat tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga ti tinagan nga Emily, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.